Dalam kalimat yang pertama, la ilaha illallah, itu ada beberapa pembahasan. Disimpulkan supaya mudah mahapal, nyaman dibawa bulik, nyaman diingat-ingat, bahwa di dalam la ilaha illallah itu isi kandungannya yang dibahas, maksudnya pertama, sifat Allah Ta'ala 20 biji di dalam situ. Kemudian gawian Allah Ta'ala dua pembahasan. Kemudian mengenal dan mengetahui diri kita sebagai makhluk tiga. Maka 20 tambah dua tambah tiga, jumlahnya 25. Nah, sederhananya, jadi nyaman bawa bulik. 20 sifat Allah nang kena kita kaji. Kemudian gawian sidin itu dibahas dua buting. Perlu tahu, perlu paham. Hanyar kisah diri kita tiga buting. Jadi di awak kita, di awak alam semesta ini tiga pembahasannya. Gawian Tuhan tu kayapa gerang? Dua macam pembahasannya. Sifat Allah yang kita wajib tahu tu berapa gerang? 20 biji. Jadi mun 25 kali dua berapa jadinya? Nah, 50. Jadi di dalam la ilaha illallah itu ada 50 biji pembahasan. 20 sifatnya belawan jadi 40. Dua buting gawiannya ada lelawanannya jadi ampat. Ya kah? Tiga kisah diri dan makhluk, lalawanannya tiga jadi anam, ya lah. Jadi 40 tambah ampat tambah anam berapa? 51 lawan nang mahitung. Ya kah? Nah, jadi 50 biji. Itu yang kita harus paham. Barang siapa pahabisan pender, mbah tu mati, biar nang sebulan, 2 bulan, tapi pahabisan pendernya, la ilaha illallah, mbah tu kada bapender lagi sampai mati, itu masuk surga bedahulu pada bidadari. Atau orang yang meninggal mengetahui isi kandungan la ilaha illallah, biar kada sawat membaca. Ini kita serang keduduanya. Jadi la ilaha illallah rancaki membaca, mengetahui dan memahami isi kandungannya pulang. Jadi bila sudah pina ada ciri-ciri parak mati itu, jangan bore lagi sudah. Jikir tu jangan tapi dilapas lagi. La ilaha illallah kena, la ilaha illallah kena, la ilaha. Mati surga bisa. Kaya apakah kelakuan orang tu ke surga? Maka urangnya guru jar tiap malam anu malahung. Pokoknya siapa kawa membaca berarti kunci terbuka. Karena dosa dan maksiat itu nang mahalangi. Kaya apa aja mun handak tu lah membaca, kada mau terbaca. Inya dosa mengunci. Berarti bilanya sudah tabuka kawa membaca, berarti alamat dosanya kada mengunci lagi. Nah, itu aja. Pokoknya satu jalan, membaca la ilaha illallah. Jadi nang mana patuh kehidupan dibiasakan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, bagus jua pang rancak bila tagugur cangkir. Israfil Ijrail Mikail. Bagus jua. Ini nang takena gugur cangkir. Eh, bungul itambuk kurang ajar. Nah, masih untung jua ini menyambat ampun laki. Ini apa? Gugur cangkir. L. Nah. Jadi berapa tadi? Dibukahakan sedikit dulu, bebulik pulang. Apal aja kah? Berapa buting sifatnya? Ini belajaran lah, belajaran. Ini kada beceramah, kada, belajaran. Balum jam 9. Balum. Tenang aja ikam. Aku pun taraweh laju kada, gamat kada. Pokoknya pasti jam 9, anu, balum jam 9 tuntung. Kayapa caranya? Jamnya aku matii. Kita harus sembah ibadat tu lawan ampunnya jam, jangan lawan jam. Jamnya nang dimatii. 20 sifatnya. Bah tu pang, gawian sidin tu kayapa gerang nang harus kita tahu? Dua. Kita ini pang kayapa harus kita tahu? Tiga. Nah, oleh karena itu hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Barang siapa mengenal dirinya dengan tiga macam, insya Allah dia akan kenal Tuhannya dengan 22 pembahasan yang wajib kita ketahui. Yang penting belajar, paham kada paham nomor 10. Mati dalam menuntut, syahid. Siapa aja mati dalam belajar, syahid. Mati kada menuntut, syakit. Nah, sama aja wajannya. Pokoknya mati menuntut syahid. Arti syahid tu malaikat besaksi urang tu ahli surga. Urang tu menuntut mati, misalnya diranjah itik. Mbah itik terabang, kena muhanya, kada kawa lagi menyetang. Pas setum di hadapan, kan gara-gara itik ngarannya tah. Matinya surga, biar aja muhanya rakai, batisnya patah-patah, tapi surga. Nah, daripada mati mau pina bagus muha, kadada luka, tapi api neraka mahadangi, mana hakun ikam? Mati hancur, surga. Mati kada hancur, neraka, mana hakun? Eh, ada yang jawab. Hah? Nah, jadi mulai bawah kita mengaji masalah mengenal akan diri dan memahami. Kitab Tauhid berbicara diri kita ini satu, la ta'thira li syai'in minal kainat bi tab'ihi. Dua, la ta'thira li syai'in minal kainat bi quwwatihi. Satu, diri kita ini, awak kita ini kada kawa menjadiakan. Bahasa kitab kada kawa membari bakas. Kakuatan di awak kita pun kada kawa jua maulah dan menjadiakan, membari bakas. Jadi tangan ulun menempeleng muha pian, bincul, nang meolah bincul tu lain tangan ulun. Paham kah? Pian bisi tenaga dalam selawar. Misalnya, oh, bila pian kaitu ja melacung urang, oh, pian tiup ngitu ja melacung urang, kada kuat dan tenaga nang melacungakan. Mintu dulu. Kita harus pinandu, kita harus tahu. Lalu ujar guru bahari, apa aja lain gawian makhluk. Mintu aja dulu. Ini pamulaan lah, ini dasar, kada usah dipender-pender dulu. Jangan sampai ini diambil manfaat bila ikam mengibit urang, urang handak menyangit lain gawian makhluk. Wah, ini lain babnya, ini urang ke kita.